Gdzie? Właśnie? Aha. Nowy smaż, tak? 14. Będzie koncert 19 na placu. Będzie duże nasze zespoł. Tak. No akurat nie jesteśmy w stąd, więc pod Krakowa jesteśmy. Kończymy odjazd do domu. Nie jestem. Mieszka gdzieś. Kraków. Tam. No, trochę tak. Dobra, potrzebuję mikrofonu. To mi dać mikrofon. Zaczynamy? Tak, mikrofon. Aha, już po prostu podchodzę i on działa. Tylko ja muszę powiedzieć coś. To proszę. Tak. Dzień dobry, drodzy. W tej chwili pierwsze, co chciałabym zrobić, to oczywiście otworzyć nasze zgromadzenie, także dla policji oficjalnie otwieram dzisiejsze zgromadzenie i poprosić Was o uwagę, bo będziemy zaczynати. Доброго дня всім присутнім. Дуже дякую за те, що ви сьогодні з нами, і ми вже будемо розпочинати нашу сьогоднішню акцію. Оскільки в нас дуже багато переважно говоритиму польською, але час від часу буду перекладати на українську для тих, хто нещодавно був змушений приїхати до Польщі і ще поки що не володіє польською mową. Dzień dobry, szanowni państwo, bardzo miło nam was wszystkich powitać na dzisiejszym wydarzeniu. Bardzo się cieszymy, że tak dużo osób się dzisiaj zebrało pod ambasadą, aby zobaczyć premierę światową piosenki zespołu Taraka oraz malutkiej ukraińskiej gwiazdy Amelii Anisowicz, ale też dlatego, żeby podziękować ojcom. Dzisiaj w Ukrainie obchodzony dzień jest Dzień Ojca. Dzień bardzo ważny i dzień, w którym dzieciaki zazwyczaj pierwsze co robili, to budzili się rano i szli, żeby przytulić swojego ojca. Niestety w tym roku to święto jest świętem wyjątkowym. Niestety setki tysięcy ukraińskich dzieci dzisiaj nie mają tej możliwości. Nie mają kogo przytulić. Setki tysięcy ukraińskich mężczyzn dzisiaj są powołani do wojska i bronią niepodległości Ukrainy. Ale razem z tym bronią także wolności Europy. Setki tysięcy ukraińskich dzieci
niestety ich dzisiaj nie przytulą. Niektórzy mają przepiękną możliwość zrobić to chociaż przez telefon. Ale dziesiątki tysięcy dzieci niestety nie. Dziesiątki tysięcy osób znajdują się dzisiaj w niewoli. Ich dzieciaki po prostu wierzą w to, że wrócą i wierzą w to, że kiedyś będą mogli ich przytulić. Są osoby zaginione. O tym, żyją czy nie, nie wie nikt. Tak samo nie wiedzą ich żony, ich matki i ich dzieci. To święto dla Ukrainy jest dzisiaj świętem spełnionym ogromnego bólu, ale także świętem, które jest spełnione wiarą. Wiarą w to, że my na pewno zwyciężymy i wiarą w to, że wszyscy bohaterowie, którzy dzisiaj walczą o Ukrainę, bezpiecznie wrócą do domu. Pierwsze, od czego chcielibyśmy zacząć, to oddać hołd. Oddać hołd tym ojcom, tym Ukraińcom, którzy już nigdy z tej wojny nie wrócą. Tych, o kim dzieci mogą tylko mieć wspomnienia. Tych, kogo już nigdy nikt nie przytuli. Dlatego bardzo proszę wszystkich tutaj zebranych o minutę ciszy i oddanie hołdu wszystkim obrońcom Ukrainy, którzy oddali swoje życie za Україну. Зараз дуже прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих батьків, які вже ніколи не повернуться з цієї війни. Вшанувати пам'ять тих батьків, які віддали своє життя за Україну. Дуже прошу про хвилину мовчання. Дякую. Слава Україні! І пам'ятайте, що кожен українець, який віддав своє життя за Україну, завжди буде для кожного українця і кожної українки героєм. І ми ніколи не забудемо їх подвигу. Нашим із вами завданням є передати їх подвиг наступним поколінням і зробити так, щоб їх слава і пам'ять вшановувались завжди. Бо тільки завдяки ним ми з вами ще маємо державу. Також сьогодні величезна кількість українських батьків перебуває, на жаль, у полоні. Рідні не мають з ними зв'язку. І єдине, що нам усім залишається, це молитися і надіятись на їхнє повернення. Сьогодні разом з нами тут, у Варшаві, стоїть дочка одного із таких героїв. Катя, яка з Маріуполя, Катя, я запрошую тебе сюди, якій із мамою вдалося чудом вирватися із міста, яке було в блокаді. І Катя, чий тато сьогодні в полоні. Якщо ти хочеш щось усім нам сказати, Катю, будь ласка. Я всіх вітаю всім святом, всіх батьків, які зараз тут присутні. І я хочу подякувати своєму батькові. Я сподіваюся, він рано чи пізно почує моє вітання. Я ним дуже пишаюся і дуже вдячна за те, що я жива. Завдяки йому і йому побратимам, що захищали нас до останнього. Я вірю, що все буде добре. І прошу не забувати про тих героїв, що зараз в полоні, їх дуже багато. Вони потребують нашої уваги, наших молитв. І прошу, цінуйте своїх батьків, бо вони можуть колись піти і ви не встигнете попрощатися. Я останній раз бачила свого батька 23 лютого. То цінуйте просто своїх близьких, свій час. Це дуже важливо, бо так стається, що інколи
хтось забирає в нас щось дороге. Дякую тобі, Катю. Дякую таким дітям, як Катя. Ви дуже сильні, ви дуже сміливі, і ви саме ті, хто відбудує нашу Україну. Ми в це віримо, коли бачимо вас і коли чуємо вас. І безмежно дякуємо всім українцям, які сьогодні перебувають в полоні. Жодного і жодної з вас ми не забули. Ми пам'ятаємо про кожного. І ми витягнемо кожного. Ми будемо боротися за вас до кінця, доки останній українець не повернеться додому. Зараз я хотіла би надати слово представникові посольства України, Шарль Дафе, Олег Куць. Запрошую. Дякую, Наталочка. Слава Україні! Дорогі друзі, сьогодні незвично проводимо цей день. День батька. Ми вшановуємо його, ми несемо цю традицію щороку, але сьогодні він виглядає інакше. Інакше тому, що якісь люди вирішили варварськи напасти на Україну. Вони вирішили, що їм все дозволено і жодні міжнародні норми їм просто не писані, і вони можуть чинити як хочуть. Саме тому сьогодні багато діточок не можуть зранку прибігти і обійняти свого батька, сказати: татусю, ти найкращий, дуже тебе люблю. Оскільки наші батьки відважно там, на передовій, боронять те, що для нас є найважливіше, нашу батьківщину. І це неспроста, адже їм ті цінності, ту волю, ту хоробрість, ту безстрашність і ту відвагу передали їхні батьки. І за це ми також маємо дякувати і вклонятися щиро всім батькам, а також нашим дідусям, які прививали нам це все. І я впевнений, що і ми передамо це нашим дітям. Дорогі друзі, наші батьки сьогодні там, на передовій, боронять нашу свободу. Не тільки солдати, не тільки воїни, насправді і медики. Сьогодні, до речі, День медика в Україні. І ми також їм дякуємо і також вдячні за ту роботу, оскільки вони зберігають життя нашим батькам. У мене мій батько, хоча вже і пенсійного віку, зараз в Україні, і постійно він хірург, постійно надає допомогу пораненим нашим військовим. Хочу також вклонитись усім, хто продовжує працювати над те, щоб зберегти і звільнити нашу батьківщину і дати гідну відсіч ворогу. Ми тут з вами, насправді, також робимо величезну роботу. Ви представляєте Україну, ви представляєте її на міжнародній арені. Кожен з вас є сьогодні представником від України, і кожен з вас якраз показує і розповідає, і доносить про те, який є єдиний, відважний і сильний український народ. І наше з вашим завданням є також не забувати подякувати нашим близьким друзям, полькам і полякам. Адже це вони в першу ж хвилину прийшли нам на допомогу, підставили плече і пліч-опліч тут, допомагають боротися з агресією. Тому хотів би ще звернутися якраз до них словами вдячності. Шановні панські, шановна пані маршałek, шановні Polacy i Polki, przyjaciele, dziś mamy szczególny dzień. Dzisiaj świętujemy Dzień Ojca i w tym roku to nie jest takie łatwe. Dlatego dziękujemy bardzo za tą możliwość przyjść tutaj i razem z wami po prostu podziękować. Podziękować naszym ojcom, podziękować wam za to, że od pierwszej chwili staliście ramię w ramię z nami i pomagacie na co dzień bronić Ukrainy. Dziękujemy uprzejmie za to, że nasi dzieci są tutaj w bezpieczeństwie, bo właśnie to pomaga naszym odważnym obrońcom walczyć do końca o naszą i waszą przyszłość. Ale naprawdę to nie jest tak przypadek, że Polska tak nam pomaga, bo
Naprawdę to jest dlatego, że mamy wspólne cele i wartości. Dlatego, że rozumiemy się bardzo dobrze i to po prostu zdziwiliśmy cały świat tym, jak to było zrobione, jak Polska z nami walczyła od razu, od pierwszej chwili i wciąż pomaga. Dziękujemy bardzo za to liderstwo, za to, że pokazujecie całemu światu, jak to się robi i że nie trzeba niczego czekać, żeby jakieś nie wiem, funduszy czy jakieś tam dokumenty zostali podpisane. To było tutaj. Otworzyliście wasze domy i serca i od razu przyszliście na pomoc. Dziękujemy uprzejmie za tą możliwość i ja wierzę, nawet nie wierzę, jestem przekonany, że razem zwyciężymy, bo razem jesteśmy silniejsi. Слава Україні! Слава Польsce! Дуже дякую bardzo serdecznie. І ще дуже важлива річ. Ми сьогодні хотіли згадати тут про всіх українських татусів, які наближають нашу перемогу. Тому що не всі можуть воювати, не всі можуть брати зброю до рук. Зрештою, ми всі прекрасно знаємо, що навіть усіх не беруть. Навіть з охочих зараз в Україні величезні черги. Але кожному татові, який прикладає зусиль для того, щоб Україна перемогла, ми сьогодні говоримо «Дякую, тату». Військовим, медикам, волонтерам, поварам, лікарям, священникам, капеланам, усім, хто робить все можливе і неможливе для того, щоб Україна перемогла. Дипломатам, депутатам, політикам, купі людей, чия робота набула зовсім іншого сенсу. Якщо раніше вона зосереджувалась на одному, то зараз не існує в Україні професії, яка би не перекваліфікувалася і не почала робити так, аби наблизити перемогу України якнайшвидше. Кожному татові в Україні і за кордоном, який сьогодні докладає зусиль для нашої спільної перемоги, ми говоримо «Дякую, тату». I oczywiście, tak jak już powiedział przedstawiciel ambasady, ja jako przedstawicielka zwykłego społeczeństwa obywatelskiego chciałabym powiedzieć to samo, bo czuje to pewnie dzisiaj każdy Ukrainiec i Ukrainka. Czujemy ogromną wdzięczność dla Polski i dla Polaków za to, co robicie dla nas. Dzisiaj ukraińscy ojcowie mogą dzielnie walczyć na froncie dlatego, że wiedzą, że ich żony i dzieci są bezpieczne. I większość tych żon i dzieci są bezpieczne właśnie na terenie Polski. To dzięki rządowi Polski, dzięki hojności Polaków, dzięki waszym ogromnym sercem, nawet o tym nie wiedząc, ale się okazało, że możemy liczyć na waszą rękę pomocy po raz kolejny. To dzięki wam oni dzisiaj mogą nie skupiać się na tym, co będzie jadło ich dziecko i gdzie będzie spało, tylko skupiać się na tym, jak pokonać wroga jak najszybciej. Bo wiedzą, że ich rodziny w dobrych rękach. Wiedzą, że przyjęli ich Polacy, wiedzą, że zapełnili im wyżywienie, zamieszkanie i wiedzą, że o nich się martwią. Niektórzy z nich po jakimś czasie, jak nie mieli łączności z rodziną, dowiedzieli się, że ich rodzina już jest bezpieczna, bo jest na terenie Polski, bo właśnie jakiś Polak czy Polka ich wywieźli, ewakuowali i uratowali. I za to bardzo serdecznie chciałabym podziękować. Chciałabym zaprosić tutaj pani Małgorzatę Gosiewską, wicemarszałek Polskiego Sejmu, osobę, którą znamy od roku 2013, kiedy to gotowała dla nas bigos na Majdanie, która później, jak tylko się zaczęła wojna, jeszcze już prawie 9 lat temu, pierwsze co zrobiła, to tam pojechała, drugie to co zrobiła, to zaczęła pomagać. To jest osoba, która nie pomaga od dziś czy od 24 lutego, tylko osoba, która pomaga od niemal 9 lat. Pani marszałek, bardzo to doceniamy i bardzo bym chciała zaprosić panią tutaj do słowa, bo wiem, że wielu ukraińskich
ojców zna Pani osobiście. My Pani ogromnie dziękujemy i pewnie nie potrafimy słowami tej wdzięczności wyrazić, ale dziękuję również za to, że dzisiaj jest Pani z nami i zapraszam do przemówienia. No i się pobeczałam. Kochana Natalio, drodzy przyjaciele, nie wiem co powiedzieć. Dzień Ojca, Dzień Ukraińskiego Ojca, Dzień Bohatera walczącego za nas wszystkich. To jest nasza wspólna wojna. To nie jest tylko wasza wojna. My otworzyliśmy serca, bo generalnie tacy jesteśmy, ale też czujemy, po prostu zwyczajnie wiemy, że walczycie również za nas. Że to właśnie ukraińscy ojcowie chronią Europę przed tym bolszewizmem płynącym z Kremla. Tak jak my, Polacy, w 20 roku. My ochroniliśmy i wy też ochronicie. Jak mówię, to jest nasza wspólna wojna i to będzie nasze wspólne zwycięstwo. Wiem, że tak będzie. Nie wiemy jeszcze tylko kiedy. Ale tak będzie. Wzbudzacie podziw na całym świecie. Swoim bohaterstwem i oddaniem. Ostatnio w ramach swoich obowiązków byłam w Chicago podczas corocznej parady w związku z 3 maja, naszym świętem narodowym. Zawsze Chicago podczas parady było biało-czerwone, a teraz było biało-czerwone i niebiesko-żółte. To była nasza wspólna parada, to była nasza wspólna manifestacja wolności, solidarności i apel do świata o pomoc Ukrainie. Ale te flagi niebiesko-żółte widziałam w Kanadzie, teraz wróciłam z Gruzji. Gruzja jest z wami, niezależnie od tego, co robi ich rząd. Gruzja jest z wami, niezależnie od tego, co robi tam oligarcha Bidzina Iwaniszwili. Oni też mają swojego oligarchę, który tłumi ich wolność. Ale oni w tej chwili żyją, solidaryzując się z wami. Oddałam też hołd ojcom gruzińskim, którzy zginęli w tej wojnie. Kilkunastu chłopaków już. To też ojcowie. Oni też osierocili. Oni walczyli za Ukrainę, ale też walczyli również za Gruzję. Mamy wspólnego wroga. Tak, ta wojna nie zaczęła się 24 lutego. Ona rzeczywiście trwa od 2014 roku. My o tym wiemy. Wy o tym wiecie. Świat nie chciał tego widzieć. Gdyby zechciał wtedy zobaczyć, nie mielibyśmy tej krwi przelewanej teraz. Gdyby zechciał zareagować, a nie robić interesy z największym terrorystą świata, z Władimirem Putinem, nie byłoby tej wojny, nie byłoby tej śmierci, nie byłoby tych gwałtów na kobietach i dzieciach ukraińskich. Nie byłoby. Teraz widzą, ale też jakby nie do końca ciągle. Próbuje się wymusić pokój za wszelką cenę. Nie. Nie. Dla pokoju za wszelką cenę. Honor jest ważniejszy. Poza tym jeśli my teraz nie pokonamy Putina, to będziemy przez najbliższe lata skazani na czekanie, kiedy znowu zaatakuje. Ale to, że dzisiaj możemy o tym mówić, zawdzięczamy bohaterstwu ukraińskich żołnierzy. To oni walczą, to oni ryzykują życiem. My wspieramy, robimy wszystko, oddajemy swój sprzęt wojskowy, pomagamy dostarczając żywność, lecząc, przyjmując was tu, żeby oni mogli bezpiecznie walczyć. Ale to oni giną, to oni przelewają krew, to oni ryzykują swoim życiem. Dziękujemy. Dziękujemy, bo chronicie nas wszystkich. I drodzy przyjaciele, wygramy. W nas siła. Wygramy tę wojnę. Dziękujemy bardzo serdecznie, Pani Marszałek.
Wygramy tą wojnę na pewno i wygramy ją między innymi dzięki temu, że dzisiaj o Ukrainę walczą nie tylko Ukraińcy. Dzisiaj jest święto taty obchodzone w Ukrainie i mnóstwo ojców z całego świata, niezależnie od tego, jaką mają narodowość, dzisiaj też po raz pierwszy pewnie obchodzą to święto, bo wiemy, że jest Międzynarodowy Legion, który walczy w Ukrainie. Wiemy, że jest mnóstwo Białorusinów, Polaków, Amerykańców, Kanadyjczyków, ale także przedstawicieli innych krajów na świecie, którzy dzisiaj też walczą o Ukrainę. To są ojcowie, którzy też mają dzieci i przyjechali do Ukrainy po to, żeby właśnie zwyciężyć jak najszybciej. Przyjechali po to, żeby zwalczyć terrorystę Putina w Ukrainie, żeby nie musieć walczyć z nim u siebie w domu, w swoich krajach. Bardzo im za to dziękujemy. Każdemu tacie, który dzisiaj broni Ukrainy w niezależności od tego, jaki ma kolor skóry, paszport i tak dalej, bardzo serdecznie dziękujemy. Дякуємо тату. Кожному батькові, який сьогодні боронить Україну, незалежно від того, з якої країни він приїхав і який має паспорт. Ми сьогодні так само говоримо: дякуємо, захисник, дякуємо, тату. І зараз я хочу запросити на цю сцену гурт Тарака і нашу українську зірочку Амельку Анісович, які мають теж що сказати для українських татусів. Вони написали пісню, прем'єра якої зараз відбудеться саме тут, на ваших очах. Пісню, яку вони присвячують усім татусям, які сьогодні воюють за Україну. Передаючи їм слово і запрошуючи їх на цю сцену, я хочу тільки нагадати, що Україна точно переможе. І за цю перемогу ми всі разом скажемо: дякую, тату. Слава Україні! Niech żyje Polska! Zespół Taraka i Amelia Anisowicz. Zapraszamy! Witajcie wszyscy. Jakoś tak jest, że zespół Taraka od samego początku tego konfliktu, bo to nie jest konflikt, który trwa 100 kilkanaście dni, ale trwa ponad 8 lat, jest z narodem ukraińskim i będzie. To bardzo trudny czas, czas wielkiego sprawdzianu. Ja wielokrotnie powtarzałem, że Polacy są dzisiaj sumieniem i sercem tego świata. Wspólnie z wami Ukraińcami. Ale Dzień Ojca, kiedy zapytacie, kiedy jest Dzień Ojca, to wierzcie mi, 80%, ponad 80% ludzi nie wie. Taki trochę zapomniany. I dzisiaj, w tej całej symbolice, jest tutaj i dziecko ukraińskie, jest moja przyjaciółka, z którą mam przyjemność śpiewać na scenie, Marta Malska z Lwowa, i jestem ja jako ojciec. Organiczny czas jest najtrudniejszy, kiedy musimy krok po kroku, dzień po dniu udowadniać, że jesteśmy prawdziwymi ludźmi. Posłuchajcie tej piosenki, bo zarówno symbolika w nas, jak i symbolika jest w słowach tej piosenki, pozostanie w sercach. Nie potrzebujemy wielkich scen, żeby wyrazić to, co jest najpiękniejsze w nas. Przywitajcie Amelkę i przywitajcie zespół Taraka. Po szarych czasach zniknął ślad i strój za strojem zmienia świat. Wiruje w tańcu swym amazem, lecz on pamięta tamte dni i w sercu iskra mu się pali. Tamtego ognia żar dostałem dar. Sen nie przychodzi, podłogę uderzał za. Coś tłumi krzyk, zmęczone dłonie. Zaciskam pięści.
On nie żałował młodości najlepszych lat. Bym jeśli chce, szedł do gwiazd, szedł do gwiazd. W imię Ojca wolności będę bronić i choćby broń przeskronić za Jego krew i łzy. W imię Ojca wolności będę bronić i nie dam się poskromić łajdaką siłą złym. Kratę z mury wyrywa, bezwiednie ich dostrzyma, skrypala niewą krew dobi w borotbi. Sen nie przychodzi, w podłogę uderzał znak. Coś tu mi krzyk, zmęczone dłonie, zaciska pieśni. On nie żałował młodości najlepszych lat. Bym jeśli chce, szedł do gwiazd, szedł do gwiazd. W imię Ojca wolności będę bronić i choćby broń przeskronić za Jego krew i łzy. W imię Ojca wolności będę bronić i nie dam się poskromić łajdaką siłą złą. Za swobodu, що ти сплатив собою, розв'ячив все любов'ю і сили на мене. За свободу, що ти сплатив собою, не дам ганьбити волю, тихенько помолюсь. Dużo dziękujemy, dziękujemy bardzo. Amelka! Zaśpiewasz z nami rękę Ukrainie? Zaśpiewamy. I zaśpiewajcie tę piosenkę, która nam towarzyszy od samego początku wspólnie. Dzisiaj, tutaj na Alei Szucha, pod ambasadą Ukrainy. Gorące serca, choć dookoła sroga zima. Razem hej, zmarznięte usta, okrzyk wolności się zaczyna. Hej, co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie. Hej, ty nie stój z boku i podaj rękę Ukrainie. Śpiewałem Olozon. Nermela Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina. Nermela Ukraina. Hey,
Mela Ukraina, wiemy razem, jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że Mela Ukraina. Koły czas lat, pісня ночі день. Zaśpiewają razem pieśń, że Mela Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że Mela Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że Mela Ukraina. Sława Ukrainie! Dużo dziękujemy. Amelka! Marta Malska! Dziękujemy bardzo serdecznie, дуже дякуємо. Zespół Taraka, który tak samo znamy nie od dziś i który, chciałabym też powiedzieć o Tobie kilka słów, Karolu, który tak samo poznaliśmy po raz pierwszy na Majdanie, kiedy tam już strzelali, kiedy nie wiedzieliśmy, czym to się skończy, kiedy nie wiedzieliśmy, gdzie mamy uciekać i co robić. Wychodzi, jak powiedzieli organizatorzy, jakiś Polak na scenę i pod kulami zaczyna dla wszystkich Ukraińców śpiewać Podaj rękę Ukrainie. Bardzo, bardzo dziękuję Ci za to, że jak podałeś nam rękę wtedy, to cały czas jesteś z nami. Dziękuję. To ja dziękuję. Chciałem Wam powiedzieć, że 2 dni temu piękny gest solidarności wykonała publiczność na festiwalu w Opolu. Dla tych, którzy nie wiedzą, to taki najważniejszy festiwal polskiej piosenki. I kiedy rozmysł cały amfiteatr, miałem takie ogromne poczucie, które towarzyszy mi od 14 roku, że zespół Taraka to nie jest od Opola do Opola, tylko od Mariupola do Opola. Dziękuję Wam pięknie. Дякуємо bardzo сердечно. Ще раз дуже дякуємо всім, хто сьогодні був разом з нами. Дякуємо всім, хто вдячний і прийшов подякувати українським захисникам, сказати дякую тату за перемогу, а в тому, що перемога наступить, я думаю, жоден із нас сумнівів немає. Дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! I teraz, tak jak robiliśmy na Paradzie Wdzięczności. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Слава Україні! Героям слава! Збройним силам України! 3 razy! Слава, слава, слава! I dzisiaj zakończyć to wydarzenie chcielibyśmy odśpiewaniem hymnu Ukrainy. Hymnu właśnie tego państwa, które dzisiaj broni całej Europy. I hymnu, który jest hymnem dla wszystkich, którzy dzisiaj walczą o nas z wami. Sława Ukrainie!
Niech żyje Polska! Dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję wszystkim i niniejszym ogłaszam zakończenie naszego zgromadzenia. Dziękuję dużo, dziękujemy serdecznie, do zobaczenia. Dobra, zamykaj to. Jak zwykle się zawiesił. Jak zwykle było nie tak. Ja jak się zawiesił, to nie trzymał ustawiony.